Bagusi niko bono bagokeire oikwa gwa okoyoko gwa Dr. Fred Matiang'i buna omorai orachikora abagusi buna omonageri obo Walter Mesire oyoro mwakiri bwekagambere kenene kagokwana sesi minegeta senegi Nsoko TV nigona nyaboigo asabire omonyakero gobwekia magia Jubilee Vincent Kemosi kweneki abuna komentari chinguru chokorenta abantu ange ase emeyega hiyo kagere kweneki wasama tukari bosi ase tariga yomoske Fred Matiang'i Kasiria jatobere nkongu oyoko wani brango nje wongo support mu mento kuni Fred Okengo Matiang'i through the Jubilee Party igonta geteko te abana mbiyamo n'abantu baminta sogo chaliti kolia rero lakini ntoicholetia somo yegoli una ya bwenete yeko garango mobolio omoske Kemosi yole chairman ya Jubilee Party egasiria jatobere nkongu ndero kama tena next time yatokorega asingia yoko muhamaskani Fred Okengo Matiang'i ntwa abantu banyamira n'abantu tole very peaceful ntwa nagotwara mangana segi nyambono ntwa ro kiomulembe na ndino tochikoro kinga kiechikura lakini ona ari kumusaba omuske oproguna na Kemosi ate mesana singenje gachire nenkongu yo kumukora Fred Okengo Matiang'i omugambi ari endeiguraria nche Walter Mesire antiensa azegero kyobuchumbe nche nkore ibintu ebyansa abarayaba nabo batoro kiriya masikani y'amanene goja soyo minto Fred Okengo Matiang'i abaragire abarayaba mna ba 2027 buyamana saba